kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hoy, Pamela! Mabit man laan! Urayan na! Apay ka di, Ana. Itid mo ti ipit mo kanya, kuwano? Apay kumangay nga itatuken ka. Ginatang ni Nanang daytoy para kanya. Kurso na adak nga rod! Uray day tamay sa laang! Saan ama balin? Agungot ni Nanang no agawi da kat awan ti Paris na. Itid mo, no? Siyak laangan ti mangala! Anday ko! Apay ngay inalam ti ipit ti buhok ko. Kukuha kong daytoy! Ipulong ka ni Nanang ko. Uray agi pulong ka kininanang mo! Ipulong ka ni teacher. Uray agi pulong ka kini teacher! Sigurado asaan da ka matlapat yan day jay! Dita ka? Apay ngay anala daw kayo anang sukon kanyak, Nanang. Ay napasensya kan anak ko. Ada ngamin napatag nga inaramid ko. Kasta ka di? Aguray ka. Apay amay salaangan ti ipit ti buok mo. Ay, kwa nga min, Nanang. Di ka agulbud kanyak, Pamela. Ibagam ti agpayso. Kinapudno na. Innala ni Ana ti maysa nga ipit ko, Nanang. Sa dino ti ayan day tanga ana? Imunan anagawid. Jakon kayat ti agiskwela, Nanang. Anya? Ay saan Kat no excited kan tu pay asumrak idi. Idi ngam ita. Saanen? Ngamin, bulimot ni Ana akaadalak. Kanayon abulian nakday jay, Nanang. Anya? Kanayon abulian na ka? Ngam italaang nga imbagam kanya? Agsagana day tang ana. Saan ka apagad adalan tapno adalaang bulyan na? Kasaritak to dagiti dadakkel na. Mabiit man laang pare Alfredo. Ada ibaga Mari Elaine? Kasarita man ni ana nga anak mo. Apay na Ana? Bulbulyin na ngaminan ti anak ko. Saan la ang anam na minsan nga inaramid na ti kasjay. Idi kalman, inala naman ang ti ipit ti buok ni Pamela. Jack, amo ti may papaniti da ita abanag Ay, uray siya. Kamamok laang, takaibagbaga ti anak ko. No sa anak pa'y anag saludsud kang kuana, kat di na ibaga. Kaasi ama ungungtan no kastang adda mapukaw agamit na. Tagayam, alalaan ti putot mo. Di ka matanagan, kapsat. Bagbaga akto ti putot ko. Wen man, sumadsadot ngaminan asumrak ti anak ko. Gapo iti kasding aramiden ti putot mo. Isublim tinalam agamit ni Pamela, si Kaana. Anya agamit, tatang? Ammom na niya tiket ko asawan. Diyak amo Di yumat nga rod ibagan no anya dayta? Ay, saan asyak ti pagpungpung tutam? Tatalaga amakaraman ka itibaot kunakmanan. Nanang! Ni tatang Bautin na ka no! Abay, nagkuna abautam ti anak ta, si Kang Alfredo. Wana, tamadi mo tar aramiden na iti pagadalan. Buli ti anak ta. Buli mo't asasawam dita. Kinasarita nak nga rod ni Mari Elaine itay. Mangrugi manon day jay nga iling. Ay nalakay, di mo latan ikaskaso dagiti kakasta a klasit tao. Buli ka nung nga rod ni Ana. Amom nga rod. Nakitam tinapasama. Ang mga matno ti anak na, ti buli. Anya? Kumusta ti aldaw mo iti pagadalan, anak ko? Amangan no aging ga ita kat bulbulyin na kaday nga ana. Isumatlat ta, Nanang. Ay nawaw. Apay ngay kat kinasaritak matan ni tatang na. Kat no induron nak iti pagadalan itay, Nanang. Adupay nga rod ti nakakita iti inaramid na. Ay, naglukon. Diyak ngamin maranranaan ni nanang na. Ta iso kumati kasaritak. Masapsapa tayo amapan iti pagadalan intun bigat, Nanang. Tapno makasarita yu ti ina ni Ana. Masapsapa nga min dagijay kat. Ala, kasta nga rod ti aramidin ta anak ko.
Agpalas ka pa'y, ta agmeryenda ka. Sa anak amabisin, nanang. Mabisin ka man kan saan, agmeryenda ka latta. Adain lutok a bananak yo. Ay na, naimbaglaangan tan naranaan ka dito'y pagadalan, Mari Monica. Ay nawaw, adda masapol mo. Di anak mo ngamin, Mare. Apay ni Ana. Kanayon na ngamin abulyan di anak ko. Agraman dagiti gamit ni Pamela, alalaan na. Ni, awan amok dita ah. Isu nga ron nga ibagbagak keng katapno ammom. Adda kanupay dagiti gundaway nga idurduron kan kadkadalan na ni Pamela. Nakitam? Saan? Nga makitkitak dagiti sugat ti anak ko. Kasadot na pa yan ti sumrek, gapu iti aramid di anak mo. Amangan mat no ti anak mo tinangirugi. Kat self-defense lang tinaramid ti anak ko. Anya? Amo mare, no apa dagiti ubing, apa dalaeng, sa antay amakibiyang. Kas ina, madanagan nakmet para iti anak ko. Kanayon ko abagbagan day ta saan amakiap-apa. Sa ita, maamuak abulbul yan di anak mo. Ay na, basta siya, awan amok dita. Apa laeng dagiti ubing dayta. Kumusta tilakad mo anak ko? Nakasaritam ti maestra ni Pamela? Won tatang, nakasaritak pa'y ki di ni Monica Anya ti imbaga ni Monica ngay? Kanunungan na mati aramid ti anak na tatang. Anya? Amangan no self-defense laeng, kung kunanaki di jay. Ti maestra ngay. Anya mo ti imbaga na? Naibaga na at talaga abuli dagi jay nga agina tatang. Anya? Buli da nga agina ko nam. Uray ni Monica, buli mat. Won tatang, adu kanuma laang dagiti parintes nga agreklamo, ngam talaga anatangsit ni Monica. Makiapa pa'y kadagiti parintes nga agreklamo. Saan lang aday ta? Kalabanan na pa'y ti maestra. Like mother, like daughter nga rod Won tatang, buli gayam ti ina. Isuas antayon amas daaw no apay akas jay ti anak na. Agsasarita kayo kadipay? Won tatang, inton Miyerkules pa'y. Ayabak to dagiti binulbuli ti anak na. Para makita man no pagpatinggaan ti kinaturod na. Himawag ti maestra ni anak kanya. Apay ka no? Agsasarita kayo kano inton Miyerkules. Ay nawaw, apay ka no mo. Pagsasaritaan tayo ti may papan kadagiti ubing. Anya? Mapan tayo Adda kanumot laeng daduma aparentes nga agreklamo. Sa laeng ani Elaine. Hay, isupay dayta apakataktakan. Ano usam ti mataktak takalukwan mo't dayta ti anak mo? Naa, nagsasao ka. Kasla saan mo aputot ni Ana. Solbarem kit di dayta aparikot. Di mo urayin adumanon iti principal's office ta nakababayin launay. Sakit babae ta anak mo. Anyan tulaangan ti kunaan dagiti tattao no kastalang. Anay ko, apay nga kadalanak ngay. Apay, ada reklamo? Kayat ka nga rod akadalan. Anay ko, nagsakit ti kinadal mo, Ana. Arsagit ka man? Kano dya mapinigsaan ti panangkadal ko kang ka? Naa, talaga gayam abuli dayto nga ubing Mabiit man laeng, takadalak mat. Anay ko! Dakas ti kastangar aramidam ken Pamela Anay ko! Anay! Ipulong ka kananang ko! Nagsasarita tay nga rudan, kastapay lang ti aramidam mat. Apay, saan da ka kadi abinagbagaan dagiti dadakkel mo? Apay ngamin ay akasta ka, Ana. Awan mo't dakas ngar aramidan mikin ka, ngam agkadkadal kakit din. Agsagana kayo! Ipulong kayo kininanang ko! Pudno ka di ti istorya ti apok Elaine anak ko. Anya ti istorya na kada kayo, tatang. Kinidil mo kanumot ni anay di pagadalan itay. Dayjay ka di, tatang. Agpaiso ka di? Agpaiso, tatang. Kinidal kumot tanaasarak kang kuana. Agasam man dayjay. Uray addaak, katkadalang nalata ti apo ko yo. Anya? Nakitak amis mo ti inaramid na, tatang. Talaga nga ron abuli Nagsasarita kami matan, ngam awan latam nagbaliwan na. Naibagada asaanan ang maulit, ngam ne, karkarwan na matan. Saan samat abagbagaan ni nanang na? Amangan no pamaranglaang ti kinaimbag na kabayatan ti panagsasarita yo.
Buli mo ngamin day di amay sa. Kaya nansa nga iti principal's office ti pagsasangwan me. Aywan, ag-report kayo anak ko. Tapno maikan iti leksyon dagiti tattao a perhuisyo iti padada a tao. Ay nawa, agdardaras kamot bakit? Apay ka de. Naskan ang makasaritak dayjay nga Elaine. Ay nawa, apay ni Elaine. Anyat inaramid na. Kinadal na nga rod ti putot mo. Ang mga ano day naramid na anak and kuana. Nasayaat nga rod ti kasjay. Ubing mat ni Ana. Day tangamin, di mo amo a disiplinaan di anak mo. Buli kamot amay isa. Iso aday ta, sa bali mo ten a tao timang disiplina ken kuana. Ay saan? Jak ipalubos asak tanda ti anak ko. Nukas tagayam, tulungan nak. Tulungan nak amang bagbaga iti anak ta bakit Ay agsarita tantulangan no ko. At dalakad ko ita kunak mo. agkalma ka kading amin. Panunutin pa yan imbag no anya tirumbang aramidam. Di ka man agdarasutos. Inton kon, agsubang kayo jay. Ayawan bibiyang ko. At damat laban ko kat iti dayjay nga Elaine. Dakdakkel ti bagik ngam iso. Ay nawaw. Elaine! Elaine! Rumwar ka dita kasangmun na! Mabait lang mat ah. Agawa ang ti rumwar ta napatag-unay ti bagakan ka. Anyat umay mo ibaga aya. Apay akinadal mo ti anak ko, ah? Kinadal ko tabuli kat nga rod. Ha? Maiparbang ti kasjay nga inaramid mo iti ubeng? Ay nawaw, bimalasak laeng takinadal na ti anak ko. Kasla self-defense ti napasamak. Barang agbutang matlangan di anak mo. Awanan ka iti baing! Anay ko, di ka magsipat Apay, ti ipagarup mo ka di kat kabutang ka, ha? Awan kabutang ko, Elaine! No di mo kaya't asabali a tao ti mang disiplina iti anak mo. Disiplina am nga rod. Wano, kayat mo asikat ti kadalag. Barang agnakam ka. Ha? Ireklamok dayjay nga, Elaine! Ay na bakit agkalma ka kadi. Saan ko nga ipalubos ti kastangar aramidan na iti anak ko? Ti anak ta tinangirugi, bimalas dalaan. Oray anya pa'y ti rason na, kamalilat ta ti kasjay nga inaramid na. Makitam day ta. Ita ati anak mo tinakaraman iti kadal. Kasta ti panagsasaom. Kasi Ay na kung bakit? Kastamot lang ti marikrik na dagiti dadakkel ti kadalan ni Ana abulbul yun na. Makarik na kakadimang ngamin. Kas kanahin ko nga ibagaking ka. Tulungan na amang disiplina iti anak ta. Agsasarita kami iti principal's office itatatang. Ay nawaw. Kung nakman no saan ka pa nagreklamo, Saan, tatang? apay nga ron nga agsasarita kayo ita. Agsasarita kami ta nagreklamo da di Monica. Anya? Nasakit tinakam na, idi kinidal ko ti anak na. Ay, naglukon. Isupay agreklamo ita. Di bali tatang. Tapno maamuan ki di ni principal ti ugali na. Sa bagay mo't kiti Nariga mo ngamin ti kastoy. Buli lang arudan ti anak na. Narigat pa'y mat akasarsarita. Ada talaga nagiti parentes akasta anak ko. Panagruprupa na pa'y lang amin. Katay na. Jakon ibaga tatang. Ready mo ibaga. Amok, tikat mo asawa anak ko. Nene, nakamisuod ka mo't anagawit. Wano, nakangagakin ni principal. Anya tinakakat katawa, ah? Awan mo't gid Awanan ba indagijay at at tao? Pinagtutulungan dakit din iti principal's office itay? Dahita ngamin guide. Bumalisakto kadagijay at at tao. Saan laeng nga ita ti aldaw? Makitam dahita. Apa amot di padam aparentes. Uray ang kakadwada amin! Ay, pangasim ba kahit? Amang ano day tapay nga aramid mo ti pakakik-outan ti anak na di pagadalan. Naturod ka launay. Ay, wala! Talaga naturod ha! Agpaiso naturod ka. Iso na lang, ta out of place mo ti kinaturod nga ipanpanakil mo. Anya? Last warning mo na ito yan. Apay ka di tatang? Maminsan pa'y nga dabulyam iti pagadalan, makaraman ka kanyak. Anya? Saan lang about ti maramanam kanyak kunak tumay? Apay abut-but nga nakakasta tatang? Aramidem latan no anya timbaga. Nagalas ti kasta nga aramid mo anak ko. Di ka agbalin abule, tas ikan tumot laang ti kaasi iti udi na. Anya? Dakes ti makiab-apa anak ko. Dakes ti manggabgabil iti kaadalan anak ko.
Di mo tuladan ti inam anaturod ka no. Ngam out of place mat ti kinaturod na. Anya nga tano, i-transfer talaangan ni Ana. Ay nawa, apay mat. Na, i-transfer ta iti sa bali a pagadalan Saanan? Apaya di mo kayat? Gastos manan no maitransfer iti adayo o pagadalan. Mayatin ti pagadalan na ita taas si daglaeng. Sa anak mo't nga rod a komportable ijay. Apay, Basta, apay, makarik na ka ka din itibain kadagiti inararamid mo. Anya dyan nadamag ko. I-transfer da kanumat ni Ana iti sa bali a pagadalan. Nakadamagan niyo mo't tatang. Isumot ti istoryaan ni Monica. No siyak, awan amok dita, tatang. Awan na damag mo. Awan, tatang. Mabain lakit di dayjay iti inararamid na. Iso akayat na nga i-transfer ti anak na. Ura asino mo't makarik na talaga itibain no kas laeng. Usto mo kidi Tapno saan nga iso pay apagparikutan ti sabali a tao. Launay anak ko. Nagalas ti kas agalan ti maysa nga ina. Kunaklakit din no na i-transfer yun ni Ana, kabsat. Sa anak ngay manugot kamsa. Adayumat nga minijayin. Wun nga rod, masapul nga adda service. Dito'y laang mati kaasitgan apagadalan dito'y lugar tayo. Iso sa anak ngay manugot iti kayat ni bakit ko. Ay wun gayam, kumusta matan ni Mari Monica? Aday jay balay. Apay nga saan nga iso tinang itulod iti anak yu dito'y pagadalan ngay. Imbagak. Hindi na kano kaya. Iso kapilitan asyak timay. Mababain siguro. Agin tuturod mo't ngamin ide. Saan na kaya tagpaabak? Anya nga ita. Isumot lang ti makarik na itibain. Ay, nawaw! Kas inawan no makuna asilaw ti pagtaangan, agbalin tayo kumaapagwadan kadagiti anak tayo. Isuro tayo ida iti nasayaat, tapno nasayaat tumat ti pagtungpalanda. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.